Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba kwai pumnamakpu taramna okjari. Ngasisu mahausangkong Thasidagi Purnima Nepal suba tangkak amokpu tuna lakjari. Mayam punna taminarasi. Jatkike tauriba jingnei sanabo magkuiriba kanan kumar na kami. Bema, adum na kanmi fati. Nangsu imung asigi maruiba mi oirabani. Hemabati di adu magsaw-saw law na hayragli. Karino da moy samkya na haybiriba dubo. Mawani karam na layminaba yadono. Lok amada kay inipun batagani. Adugi shumathagta imung sile kay miyam na ne wari na nabakit awirano. Jingnei sanada mong onsundo na makha directly. Chalo ibema. Paisa nungsaga di yaradro. Jingnei sana karishu kumamdana mamay onthokduna jen kike tawi. Adubu ngasaydagi tumin lebleba jingsangan bana. Kolay tuna nubisigi kodangdu tap phaduna hayragli. Nangdi, yumsida laytradi kayda laytawri. Ha, wakhaladu kyawrido kaygil. Nangna jakraga imunga se wafamda tahangi khalira. Tanja aduda ngasaydagi thongjal marumda lumduna layramba Helena adu yumsida jingnei sana layba tarina pakhatna jenthoraklaga sauna hayragli. Yamba, kanana nupiside? Yambongi se ay pamdrena nupisi purai natro? Ikang khanghaudana jenthoraklaga hayrakbaduda mayamdu Helena da loini yengnarae. Jingsangan bana. Nate. Madi yumsigi tabak sunaba minayo na legadawni. Jingnei sana mitki pito thingba ngamsadi. Kanan kumar na sauna jirakli. Thoiba, adugumba lebak macha tadabo wangangdo ngangano. Chalo. Yam thuna chalo. Nupi bacha se imung na puselo. Hemabati Sophia Tlauraga jangkri. Helena su jingsangan babu jingdo na puraga kada jangkri. Ngasaydagi tumin nayramba ibechana tapna nungsin hayragli. Ibema, kaysu kalun. Lao. Niniga jangasi. Kanan kumar na. Jango. Imaw gidamakta nang babung layriba siri. Karishu kirun. Ibecha da mong onsundo na hayragli. Ibecha, lining tawhana kurumhalo. Ahoy yambo. Ibecha na jingnei sanabo imungdubu koliba lining taw sana mahibo kurumhali. Jingnei sana so pokning da mapu mabu jena ningjado na kurumjari. Kurumba loiraga mapuroiba na hana layramba kaado da pusilagli. Ibecha na. Bema, shirang hakliramuko. Nini nangi pirol karapurake. Jinglei sana mangagdamag nomlagli. Ibecha su pirol karalaururaga muklagli. Sesi, nini na pang na sizinadriba ngagdani. Adugane, sigani siri laigi thawram tawbada setke na nini na laybani. Daisu dairabani. Adubu setpa pamudo na setribani. Ahanba ngagdani. Imawgi oyo damla mali nini na khudol tawrabani ko. Ado, nene, ay kinum tahangina. Hanguni, kay hanggi habano. Yumgi, sumchit nuradi kay da thamge. Hayma, kay daw nagi hayno ne do bo. Nungay na laythoy mausidi. Nene na loy na tagdoy ni ko. Thamba bodi, jakum nga thangnaba kama jama lay, maduda loy thambani. Nene su pothabi uro, thengi nene. Yaradrene nangbo, kiroidro. Kiroi nene. Pare, nene su chatlage ko nang su pothauro. Wakalungay da bakanganu ko. Itik laba, kanalay traba matam siradi, jinglei sanadu, ngasay makay tinggaduna thamlamba mitkipido, habjikta da palning khayduna maningtam na sintharagli. Kanana bunungay gani. Naujaribi mangonda thokliba thokdok mayamsi ma khangba ngamde. Tasingna kaple ma. Kaple. Ningba kaina kaple. Hagjang khakwa banatre. Wakal maso sathina wari. Siningba phawre ma. Hingningdre. Miyoi bana kinariba asiba haibado ma pamlagli. Sigani haibagi akiba laytre.
asiba kauba lainduna mabu longba lakpadu mangai khidra. Karamna asuk sangma punsi khongchatsi matom mapangkana yaudana ma chatkani. Aduga thongna hanba yade chatkani. Mapangkana yaudana hingkini asiba kauba lai mana longba laktriba phauba. Thongna laimbi akhangkami metei janurangi saklon loduna ma hingkigani awaba kaya mayoknaduna. Jenglei sana awaba kaya bu mayoknaragi haina lepli. Mitki pidu su kangba kauba leitri leptana sintharakli. Tanarabi khajai thakduda leppa leitri sintharakli badu. Ahingadu tumthaba yantri ma thamoisu sathina sokli. Ahingadu pirang maga marup oiduna leli. Nongan pun torokpaduda jenglei sana haugatuna wairam sit singduna imungi thabak mayamdu phajana loisili. Loisinba loirakpadai bechasu haugalakduna hairakli. Haima imongna loina tawramidana sidi. Nene ai leirabanina nene su pathabiro ai loina tawrage. Yade nene sune mating pange. Yani da nene. Asi hairam duna imungda changkre ibesa su nokfet tawna yinghauri. Jenglei sana irumai thazaduna asingma pichol setuna lai thaumai katnaba simba saba haure pungsu taruk takadauri. Adubu ngarang thengna tumkibana ataidi hauganadri. Jenglei sana du laining thau sana mahibu khuramli. Thangnaba kada hipliba kanan kumardu lai thaumai thabagi hainam leinam microbe manam du namlakli. Nokfet tawna hemabati ba haudoi. Hai, taribra mama. Haugaluni nangbo. Hemabati do uirom. Kaidorage. Asuk ngalisibo. Hai, tawnu taw. Lai thaumai thabagi hainam leinam. Microbe manam si nang namdabra ha. Aigi mawa tombisi anthongna maram mokreda. Hemabati do mamit ka khangsingi. Masu madam do namlaga hairei. Karaide. Imau sanara ibe chara oiramgani. Ngarang talak bimanadi kashu oiramoine. Namau sanasena lai thaumai katpa ukhraba nangbo. Adudagi ibe chasu oiramo. Pungse ngalline ma oiragadi. Hemabati du shauga tawraduna. Lao moi babwa mapala thuklagi ingnarusi. Swaidane marai yenagado sharuk. Aduna dum pharen he. Lao. Asi haiduna anida mapana thorak minari. Makhoyanina mapan thorakpa kandadi jenglei sanana pidol chinkhatuna makoktu su phiduna haifet kuptuna mangang punsiba ipaba khurumlam. Matawdubada kanan kumarna magiloina bida hairakli. Aigi maushidi jumburambini. Maku aina yai. Hemabati do wahai ama hairamda sauna fiat lauduna jangki. Jenglei sana su khurumba loiraduna haugalakli. Mangolda maku ibungo leirambaduda onsinduna hairei. Baba, haugatpa kayam kuibirage. Ai charok thokjarokige. Kanan kumar mathamoida tumin sonje. Imongna lonba jagadu aisu thakpa phangdoraba. Adadagi machina thokna hairei. Oho, puthoro. Babungsu mai mit tarukige. Hai babung. Ngasai makai jingsangan basu tumba nate. Ahing tumba yandabadagi teres mathakta lairibani. Aduna mathaktagi jenglei sanana tawriba singdu masu haubadagi loina uhawi. Adudagi masu makhanda kumtharakduna chakhomda jinglakli. Ibe chasu ngasidi chakhomda lairamdri. Mana chakhomda jinglakpa matamdadi jenglei sanadu mau amagi chapchaba phizol setuna cha hainaba tawduna lairam. Hek jangsinba sungamde thongjalduda leptuna ngaihak lairaba matung fatjanglakduna hairei. Wadu pakhek haidokpa ngamlamde. Jenglei sanasu yengpatamak yenglai. Jingsanganba araiba thongna khomjenduna khangai hairei. Nenede. Mapanda layising charibani. Oh. Danjadu Helena do masamana ipapana chakomda janglakduna hairei. Yamba, yamong risida kadoino. Neneda kenom haigadawni.
Nene di kadai, lay sulaitana. Yamba, nang ay saurakaniko. Yam tuna to aisini. Sway the kay lumino. Jinglay sanado nungay jede, ikay basupo e. Adubo mana adu ada haidana, kumuba yaba matang sunate, tumin lay banatana, upay lay tema. Jingsangan ba na? Kay no ni masibo. Nasiri, chak kita ngaluhay ka daw ni. Tabagan na jatoy ni. Yari yambo, ngang lera no sayda. Jinglay sanada mong onsen do na makatara i Helenado. Kay no, yung lay do ba? Chaga do sasabu kalaw matagda. Minaya mo ibagin na tawutaw ne. Asi hairam laga nupano jing do na putokre. Jinglay sana magkumanyan gijabi bathore e. Ahalani do sumapalda paugji pa do na layram. Baba, imase, cha. Asi hai do na cha do table do tham kanan kumar na. Thamo tham. Adu ngarang di imogi maramda karisu wari sana haudri. Imogi mingna kari kauba. Jinglay sana tapna khumle e. Jinglay sana gawe babo. Laifamda moirang da gini. Hemabati na shad. Itase nangna phabi basoy dana oiramni. Thabak tawba paisa paibu baduda hekta laisilak oiramni ne. Kanan Kumar konjal kitang kan na haira e. Mama, nang wakay ngang brabo, ngasi pudara ka ni ko. Hare, ay nagkari da wakay ngang lagay sa. Jinglay sana sunungay dawa pumbadalo chilaga itap-tap na haira e. Imasi, yambong kay ka ngarang na ahan mateng na zaban e. Yambong si kananong karino haiba ay kangzadi. Yari. Adoy bema, yum da pauhan bukot pa si kamain tau gani. Nane beta na budi haira aba. Babong yum da pau bibiran. Lekay miyam na tawag ko tabak ni. Loy na kangnarabani na ahan raso yarani. Baba sulay ramoy. Kay nakala asibu kay gimu pauhan matatoy no da. Hay, mama, nang tuminalayo hay ba yara roydra? Dendia do the Helena na imong de kilaura e. How's Papa cha puraktrisibu kay gino kay daw lay rige do da. Jinglay sanana tap na. Papa, ay sumugtag thonggal urage. Karin sang thonggani. Mau na janing ba mahigda thongjelo da. Horen de saring chasi. Imaw ge khot yenge. Hay baba. Jinglay sana de mong de changkre. Hautik te kanan Kumar do Hemabati do onsen do na wa haire e. Mama, nangi na mau sana si karangang. Ngarang talakpi masune imong sige mau. Adu na hautiki mau ahalgi adu gumba khonda do sizinahan gano. Thabak khudingmak mating pang nagadabani. Hare, kay daw bagi hajaru ni ge. Asida daw jage na natro mana yum sida lay risibo. Ay gi mau sana di nungay na lay jasano. Nangi na mau sana siri hanadagi dum nungay raga lay rasiri. Adu gane. Nangi na mau sana sina. Ay gi imo yum lay madaga sokpadi yaroy ko. Ay bu fatti haino. Moy samkhagi sidi migi nupa phabi sigi michangni ne. Migi nupa hadi kanano. Ay adu madi khangde. Ay na hairi sidi. Ay gi imo yum sigi yum lay masiboni. Hemabati do shaun haire. Changbiu, michang do adum changbiu. Ay ngonda ka kari mata haibira kanu ko. Asti hai do na phet laung imung da changkre. Jinglay sana su chakap ani pudo na mathakta kara e aduga Helena hogi kada changnak do na haire e. Ichi jahasita layre. Asi hai do na sapha manang ta layre ba table do da thami. Helena na. Ay nga sayam to na chapuro hairaga kay dulay ruge. Imasi pabong nene hogi jahana piro bani. Hayang kay dine ay gana piga daw. Aduga minay already ne thabak mayam se nang nabalo ing tawgo daw. Gyan tar bain hay se. Tanjan do da tingsangan beso barum da gi thore e. Jinglay sana layramba uba do da inganga e. Ma jangsen de barum gi thong manang to da lep tuna le. Jinglay sana su yam ingna Helena gi pokom piragle. Hoye je. Ay minay moy bagi thabak mayam se de nang napa daw jage. Aduga jana thangnaba poti yum siga halaman da hana pidana
Ichida piyu haibadumadi nanau dingamjar. Madumadi nanau bungang piyu. Helena do sawet lega. Minay nama pusaraga wangang lakan. Jom sida kita tho haibro na, ha? Handak di jingsangan badu wangang lei. Helena, tumin layo yare. Helena do shaung na. Jambong gise minay sig michang la. Jingsangan badu Helena gi pakom pi bagi mahota jinglei sana do onsen do na haire. Ai gi ta sa putokro. Ai di ta thakte. Jinglei sana su itap tap na. Adudi jambong gi kai samjar oge. Yarani, thokro. Helena do saungning mana loiri moi ani gi matau do uraga. Jinglei sana su wa makha taramda thoki gi taw. Adubu thongjal yaudringi jingsangan bana kantak hairei. Nangai ko. Jinglei sana mamai du tapna leisalak tu na. Kai hai gyamba. Hayeng kai di. Mi gi matai manang lei bakada ko chang lakan. Chang gyara su thongda na thilakera kaurkera mato. Hoi. Ai leitaba matam na changbadi yai. Adubu ai leiringai da ko changak padu di tawgad. Mining bada phajade. Jinglei sana do nupa sigi wahai seda ikai bana mamai do ngangsel. Non khatuna wangang padu ngamjema. Bisu tarakadaure adubu wana phajin do na haire. Ai soikre. Matung na tawzararoi. Asi hai do na kadu dagi ikai na thokre. Hauduk da Helena do ositaba minok nok le do na haire. Jambung na binay mapurak pasiri thabak kasi am ko mina. Nang masuyari. Tabak yam tawai maong dagang hangladana. Aduga ne, nang simongi tabak sikse khara yauselo. Ngamje. Minay may chaw na layraga ay nagkadaw tawdoy ba? Taw haraga na ne, minay sitan hokro. Mari si dalay dadi, kay dalay rutorige. Aduga mami majagi wangang di torokon Helena. Jambong gise, nupi si pambagi tawai na purok pamali. Aduga mo oy da pada mayam dungang daga daydo sharune. Nataw toro chorang chalo. Numidang wairam do nanda mayum da halai. Sumang daki macha nupi bu kau tu na chinglai. Ita thui bi, baba halai ne. Nang bu karai da lege. Po chingsi laushilu laun he. Santi do imung le thorak do na. Moi baba han biri edana. Ho. Na cha nupi de kadai lekre. Santi do kitang pakhalap di tawi. Adabu yam hai singna. Hana siem saduna leikraba bokom na pirakli. Ibe mage wari se ai kai haina tamgoda bano khangre da moi baba. Kai to bo yaro gene. Adu matha sana hari du ba. Khangchi moi baba. Aina de khoi ki chadi phai gyan tain khali bani. Adu ga mana suphata bathabak dorang gane di thazaru da bani. Nanda du pakhalap hairakli. Ita thubi ka dorake. Ha, wadu mayak singu nei shanti. Ngarang do. Nupa amagana dai chadaba maong dalairam badagi. Lekai miyam na phabadagi. Namduna kaina kat khri chado. Asi haiduna mabiga sinthasana rakli. Nanda asawba magaluina na. Kari. Ai maki chabo. Phai. Ngasiragi. Ai gi ja secret. Hai, baba. Chapu yan do phingdo. Ai bu lekai mang de yonba. Asuk phattaba maja. Santi do hauduktada mabukda khaba minok ama noklakli. Adabu jindadi majabu nungsiba saduna hairakli. Moi baba, adumna so haibiganud. Ichadu mathantani, sikri haibadu haibigadu. Aina chapu uyan phengo haidi, kok phengo dana nangso. Asi hairamduna landa majagi kada phengna jangkiduna araiba phirosingdo sumangdu puthokduna mai thari. Mapaiba mahakso ningba kaina kaple. Kanana butaba ngamgani machanupina nupa magana dai chadaba maongda leiram haibada sangba tambani. Ajumaran su thirudri malekai miyamna kaina katle haibado. Numidangdo kanan kumarna nga leiruduna jinglei sanana phajana thong thagli. Ironba makok marungauba jamput nga atauba adagi nga toiba thongba mathel mayam si phajana sinlangduna. Jinglei sanana thongba thakpa loiraduna mayamgi chanaba phajana semduna mayamdo mathang kauramduna akonbada jingsangan bagi kada thongjinduda lepduna le.